Jæja, Ásgeir, þetta fór ekki vel þessi leikur, hvernig myndir súma hana leik upp, hvernig hugsaðu þetta baka? Já, ég meina bara eins og allir sá, þetta var bara var eins og við hefðum ekki mætt bara í leikinn, í byrjun leiks og hérna, mér finnst bara þess að fyrstu tíminn, 12 mínútur, ég man ekki nákvæmlega hvað verða okkur bara gjössanlega fallið í dag og hérna, eftir það var þetta bara hríkaleg brekka að klífa. Eins og ég segi, sko, þetta er ekki fyrsta skipti í mótinu, þetta er kannski búið að vera svona, að vanta hennar stöðuleika í lið? Já, algjörlega, ég meina leikinnir eru búin að vera bara eins og ykkur rússíbanu, við erum búin að spila vel og hérna, mjög vel og svo erum við búin að spila mjög illa og hérna, það er bara eins og við séum, hérna, ég bara eitthvað 19-20 strákar sem að náum engu stabilitet í okkar leik og hérna, það er bara svolítið áhyggjefni finnst mér og hérna, og leiðilegt að hérna, við hafum ekki til dæmis bara hérna, náða að vinna okkur út úr því inn í mótinu og til dæmis að sýna alvöru leik í dag, það er bara hérna, það er mjög leiðilegt. Framhaldið, það er náttúrulega undankeppni fyrir Evrópumótið næstu grösum, menn verða fljótir að sleikja sárin og klárir í það? Já, eflaust, ég meina núna bara, veist, splittum við upp og hver fyrir til sín seima og hérna við hugsum eitthvað út í þetta og en ég meina við erum ekkert að leggja árar í bát eða eitthvað þannig, ég meina þetta bara lífið heldur áfram. Takk fyrir.